Salut léif Gamerfrënn, hei ass de Virus an ech hunn an der Luxliga géint de Fabi gespillt. An dono no dësem Match weisen ech iech an dësem Video de Retourmatch vun der Coupe géint den Daniel. Da fänke mer mol un. D'Ekipp am rout-schwaarzen Trikot mat Bayer Leverkusen, dat sinn ech. D'Ekipp am gielen Trikot mat Borussia Dortmund, dat ass de Fabio. A wéi et an deem Match mir gaangen ass, dat gesi mer elo zesummen. An hei gesi mer mol fir d'éischt eng Aktioun vum Fabio. De Fabio war zwar Favorit vun dësem Match, mee ech hu mech trotzdem net verstoppt. Hei gesitt dir eng kleng Chance vu mir. An hei hunn ech et direkt enke versicht, hien sou fréi wéi méiglech ze iwwerraschen. An am Géigezuch huet de Fabio Arques versicht mat Wäitschëss. An hei trëfft en de Potto. An hei eng ganz identesch Situatioun. Hei no dësem Fräistouss war et an der 25. FIFA Minutt souwäit an ech treffen hei den 1, 0. Eng grouss Iwwerraschung géint de Favorit Fabio. An et ass op béide Säite vill hin an hier gaang an et ass spannend bliff. An hei erëm ee Wäitschossversuch vum Fabio. Mee kuerz drop, duerch een individuellen Ofwiersfeeler, konnt de Fabio den eent eent markéieren. An ech als Aussenseiter wollt meng Féierung rëm zréck, wéi hei. An et konnt een an der éischter Halschent net erkennen, wien wierklech de Favorit war. An hei hunn ech et rëm probéiert, mee leider abseits. Ech hu versicht dem Fabio seng Schëss all ze blockéieren a probéiert heen net zum Wäitschoss ze kommen, wat seng Spezialitéit ass, an dat ass mir och gelongen. An hei erëm ee Versuch vu mir, ze schwaach, mee leider kuerz virun der Paus konnt de Fabio e grousst Lach erkennen a menger Ofwier a markéiert hei den 2, 1 Féierung. An hei nach eng Kéier kuerz virun der Paus rëm e Wäitschoss. An och ech wollt et nach eng Kéier kuerz virum Téi nach eng Kéier wëssen. Dann an der zweeter Halbzeit konnt de Fabio op 3, 1 erhéijen. An hei kuerz drop en Ugrëff vu mir am Strofraum. Geschitt dat? War dat Foul? Hei an der Zäitlupp gesi mer et nach eng Kéier. Leider ganz ganz schwéier ze erkennen, war et Eelefmeter oder net. Op jidde Fall dem Fabio war dat egal a konnt hei endlech mat sengen Wäitschëss glänzen a markéiert hei zum 4, 1. An säitdeem hunn ech säi Wäitschëss net méi am Grëff gehat an dat huet eben an der zweeter Halbzeit den Ënnerscheed gemaach, firwat och dee ganz grousse Réckstand. Hei eng kleng Chance vu mir. An hei erëm ee Wäitschoss vun him, trëfft allerdéngs just de Potto, mee trotzdem war ech dauernd op der Lauer. A wéi hei konnt ech nach eng Kéier op 2, 4 verkierzen. No dem Fabio senger dominanter Phas war et rëm vill hin an hier gaang. Och wéi hei no dem Corner hei, säi Keeper konnt de Ball net festhalen. An hei nach eng Kéier e Wäitschoss an dat huet mir de Rescht ginn. 5, 2 war de Fabio vir an domadder ass et och bliff. Vu menger Performance hier war ech ganz ganz zefridden, mee vum Resultat hier net, well menger Meenung no déi 5, 2 Victoire vum Fabio ass bëssen ze héich ausgefall. Mee trotzdem sinn ech e fair Verléierer a wënschen dem Fabio bonne bonne Chance op de weidere Verlaf am Turnéier. A weider geet et hei mam Retourmatch vun der Aachtelsfinall vun der Coupe tëschent dem Daniel a mir. Hei eng kleng Zesummefaassung vun de beschten Zeenen. Erwähne mir hei nach eng Kéier ween ween ass. D'Ekipp mat Bayer Leverkusen, dat sinn ech. Manchester United gëtt gespillt vum Daniel. A fir et méi einfach auszedrécken, ech spillen am wäissen Trikot, den Daniel am rouden Trikot. Mat dëser knapper 3, 2 Victoire géint den Daniel wor ech fir d'Véierelsfinall qualifizéiert. Schonn am Allersmatch hunn ech eent eent géint den Daniel gespillt. A sollt iech de Video gefall hunn, sou gitt mir e Like a mir gesinn eis nees am nächste Video. Ciao!